batac monot rai, Bormar sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi, rokto diwa sára no fa. Te añárar ayat cúru óiye de yiántu, يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأوفوا بعهدي أوف بعهدكم وإياي فارهبون. Te ma kobol ayat loiyóre, يا بني إسرائيل ayat ibár loi munasobot ki? Sura Bakarar cúruttún hoiyé de هدى للمتقين. Kuran ibá sára muhluk insán jinnat beggúnolla ki hedayot. هدى للناس. Maincólla hedayot. Te hedayot, hedayot goróiya. Maincóre ki goróiya? Hedayot goróiya. Kuran hoó de ibá. Te hedayot goríbo de intin nofa hásil goríbo de cúde mumene. Mumen ar de muttokin zetará asé, hítara Kuran ibáttun faida loi faribó. Yá mumen. Ar uggwá asé de ki kafer. Kafer de be inkar gorí félaiye, no mane buli hoiyóre. Ar uggwá asé munafek. Zubane inkar no goilleyo, kolobe ki gorí félaiye? Inkar gorí félaiye. Mumen zibá asé, ibá de mani loiye, zahiron batinon mani loi félaiye Kuranore. Kafer gella zaher batin dinimikka inkar gorí félaiye. Munafeke batinon inkar goijje, zahiron musolman kuwa lagibo. Toi tin kisima ki faiye? Manúic faiye. Mumen, kafer, munafek. Ar mottaira Allaye tin kisima maincóre am hísabe dawot diye, ebadot goitto hoiye. يا أيها الناس اعبدوا. Hiyar baade tokhlike Adamore, tokhlike Adamor hotá hoiye. Hiyar baade aiyóre e Boni Israilore hás gorí ki gorer? Hétab gorer. Foila am hétab goijje, hiyar baade aiyóre Boni Israilore hás gorí ki gorer? Hétab gorer. Kiyólla? Zene munafek ar de kafer asé, héra amadda dui kisima manúic asé. Hodún mucrikin asé, zin ahale kitab no. Ar hodún ahale kitab asé, Tourat ar Injil, Tourat motabek soli asé de ibar tarare Yahudi hoó, Isa aláihissalam Injil motabek solodde tarare Nasrani hoó de. Hér bútore amatta ahale mucrekin ar de ahale kitab bútore ki asé de, nomaniya ókkol asé. Ítara nobi ókkol kotol goitto, nomainto. E hínti mucrekin zin asé, inde hono taráttu kitab nai hísabe, amattú inde hás gorí zin ahale kitab asé, ítarare ki goijjé, Allah taala hétab goijjé de, hétab ki hás eri. E tor ekkán touji failam. Dui lombor hotá óilde, يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم, hoiyé de uggwá ayat asé, ibár mazé am boni Adam zin asé, beggúnore am hísabe ki goijjé? Hétab goijjé. Am hísabe beggúnore ki hoódde, tuáñra añí niyamot ókkol beggúnore diyé. Ki ki diyé? Foila niyamot añáráre Allaye no accílam de hínti ainní. Añára de no accílam, hínti añára boni Adam beggúnore ainní. Baade asman zomin banaiyé, asman zominor bútore zedún ciz asé, hín beggún niyamot beggúnore am hísabe beggúnore diyé. Ar mottó hás gorí Allaye boni Israilore niyamot ókkol diyé de ki zikir gorér. Foila am niyamot zikir goijjé, beggúnore diyé de zikir goijjé, ya hás niyamot diyé de boni Israilore hínore ki gorédde, zikir gorédde. Tóile yián to hétab gorí ki hoór? Ó aulade Yakub, tuáñra yad goró añár ó niyamot ókkol, ze niyamot añí tuáñra diyí. Niyamot ki ki diyé? Feroinnar gulam accíl de, gulam banai félaillúa boni Israilore, Kepti koume, Feroinor koume, Misiror mazé zulum soddum goijjíl de, híntin basaiyé, basaiyóre, Feroinne loraiyé, kotol goríbolla, doriyare ki gorí diyé, bák gorí diyé, rasta banai diyé, yiáno niyamot. Zai farai baade, Feroinne zulumottú basai diyé, yián ekkán niyamot no né, yiáno niyamot. Baade amattú moidaneti Wadi Sina mazé zaiyóre taráre háibar loibar kessú no accíl. Monno soluwa de diye, faní diye, sáni no asé zongolor mazé miula diye. Tóile kisime kisime niyamot ókkol taráre diye. E niyamot híinore ki goittó hoódde, yad goittó hoódde. Te niyamot híinore yad ki goittó hoódde hás gorí, ahsin kama ahsanallahu ilaik. Niyamotor yad goráiyoré zodi honókkanor ki goillé, hotá hoilé, híyan mainte asán ó, duk no. Honókiyóre honókikkán bálai no goré. Hí Ahammode honódin Muhammodore bálai no goré, mesal diya. Hétto añára Ahammode honókkan hotá hoiyé dé óile Muhammodore, Muhammodottu gom no laibo, duk laibo. Zodi Ahammode zodi Muhammodore bálai goijjé dé óile, Ahammode zodi honókkan hotá hoiyé dé óile Muhammodore, Muhammod niyamotor yad fori, bálai goijjé dé yíanor ekká héyal diyóre hotá yían ekká maintó asán óibo. Yá yó Allah zekkán dawot der Boni Israilore, e dawot yíanor mazé mainte asán ó fán, e niyamot dillíwa híinor yad deladde. Te ar uggwá ayat ki hoór? Wa awfu bi ahdi ufi bi ahdikum. Añár wadare, añár ikrarore tuáñra fura goró. Zodi añár ikrar, añár wadare tuáñra fura goró dé óile, aññí yó tuáñrar ki ikrar de wadare fura goijjúm. Tóile Boni Israilottún Allaye ki ikrar loóille? Tourator mazé zikir asé dé, ek lombor, Tourator hókum mutabek tuáñra solibá. Boni Israilottún, aulade Yakubottún ikrar loóille Allaye Tourator mazé, Tourator hókum mutabek tuáñra solibá, ekkán. Ar zidún niki nobi aññí de feraiyum, nobi híinor uore tuáñra iman aníba, nobi híinore tuáñra sáñt diba. Yián ikrar loiyé. Ar hér ki hoiyé, tuáñra nobi aibó dé híbare manibálla ekkán corot asé. Nobi híbaye ze kitab aníbo, ar nobi híbaye ze hotá hoibó, hotá híine tuáñra Touratore tosdik goróinna náki nogoróinna saibá. Tuáñra Tourat Injil mutabek óile ki goríba? Manibá, hé mutabek noóile nomanibá. Yián hotá ikrar Boni Israilottú Allaye loiyé, hítara naam héng hoiyé, ói héng hoiyé. Ói añára zedún niki Tourator mazé zeilla hákam, Tourator mazé zeilla goi solito hoiyé, hé mutabek añára soliyum. Ar zedún niki nobi aibó, nobi híinore añára ki goijjum? Iman ainnum, nobi híinore añára ki diyum? Sáñt diyum. E hotágan ki goijjé? Ikrar, tará yiánore ikrar goijjé. Naam héng hoiyé. Tó Allaye ki diyé wada? Zodi tuáñra zodi hotá mutabek táko dé óile, ikrar ziyán tuáñra añáre ahádor, zekkán ahát gorír, zekkán ahát gorír, wada ahát gorír, yián mutabek tuáñra soló dé óile, aññí yó tuáñrar ekkán ikrar didde ki, mulkó Cam ziyán asé yián tuáñrar kobzar mazé rakíyum, tuáñrar mulkó Camor mazé rakíyum. Ar tuáñrare duniyat rahám goijjum, ahératot rahám goijjum. Duniyar rahám mane ki? Ítarar mosala beci kothin mikká accíl. E mosala inore asán gorí diyum. Ar ahérator mazé tuáñrare aññí ki goijjum? Guná maf gorí diyum, aññí razi óiyum, tuáñrare jonnot diyum. Yián Allar ikrar, Allaye yián ikrar goijjé, aññí tuáñrare yián gorí diyum. Kintu e Boni Israil híine Tourator hókum mutabek no táke. Tourator hókum mutabek tuáñra soilló hoiyé dé, hé mutabek no táke. Ar nobi ókkol aile tuáñra nobir hotáre mainno, iman ainno, nobir hotáre manibá, hé nobir hotá mutabek amol goríba, íbar etaat goríba, en hoillúa, e nobir etaat no goré, bolke kissú kissú nobire ki goijjé? Kotol goijjé. Hone? Boni Israile. Tóile aró ki goijjé? Roddo bodol goijjé. Hókore cufaiyé. Tourator mazé ziín hók asé, cufai felaiyé. Añárar nobi Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallamor ziín ki ókkol accíl, sifat ókkol accíl, híin ki goijjé? Bodoli di felaiyé. Hé mutabek tará no sole. Ar Hítara asól mazé naraz de kiyólla? Ibrahim alaihissalatu wassalamottún duwá fua, Ishak, Ismail. Ismail alaihissalam de bibi Hajarattu futtú accíl duwá. Tourat mazé hotá yián hoiyé, Ismail alaihissalatu wassalamottú futtú uggwá nobi aibó, zibá tamam moklukolla nobi bonibó de, honó gobilalla nobi no. Híbar tabedari beggúnottú foros. Híba ailé oinno Tourat, Zubur, Injil, oinno masail monsuk ói zaibó, híba nasek. Híbar Kuran motabek sola foribó. Oinno ziín asé masail ín monsuk ói zaibó. Híyan hotá hoiyé aiyér fottí kitab mazé. Te yá Boni Israile hoódde, tóile Boni Israil mazé ziín nobi aiccé, Ishak, torfóttun Ishak, Yakub, Yusuf, yar baade Musa, Musa salam baade nobi ókkol aát asé eriya. Isa alaihissalatu wassalam foijjonto tokriban 4000 nobi aiccé hoór. Ishakor nosolottún. Isa alaihissalam zibá zibá aiyé ki Boni Israilor bútore. Hín beggún Boni Israilor nobi ókkol. Ere kissúre kotol goijjé, kissú hotá no mane. Táke kela Tourat de age aiccé hísabe, ei mazé mazé aiccé de eriya. E mota usuli ei de nobi ókkol, rosul ókkol aiccé de eriya. Tóile hítara hé motabek no solowa. Toi tara asól moksod Muhammador no manon mani, tóile Ishak zibá asé íba bibi Sarattu duwá. Toi Ishakor nosolottú nobi aá foribó. Allaye añárálla wada goijjé, añárar nosolottú ki aibó de, nobi aibó de yián. Tóile íba añárar nosolottú no aiyé, no manodde Muhammador wá. Toi Israile ki hoóde, añára hoóde ki, Israili, Ishaki, Ibrahimi, yián hoódde. Israili, Ishaki, Ibrahimi, añára. Ítara. Añára ki hoi? Añára Muhammadi, Ismaili, Ibrahimi. Te asól fosad hontú aiccé de, hítara Boni Israil ókkole añárar nobire no manedde. Asól fosad ki? Añárar nosolottú kiyá no aiyé, Ishakor nosolottú kiyá no aiyé, Ismail alaihissalatu wassalam nosolottú kiyólla aiccé? Kiyólla Allaye wada goijjé, beggún añárar torfóttu aibó de yián nobi. Héngori tará ziddot no manedde, gena gorí no manedde. Kintu Tourat mazé hotá hoói diyé yó, Ismail alaihissalam torfóttu ki aibó de yián, nobi Muhammad aibó de yián. Hétolla, wa aufu, tuáñra fura goró, bi ahdi, añár ikraroré. Ufi bi ahdikum, añí fura goijjúm tuáñrar ikraroré, tuáñrar wadaré. Añár ikrar mani añí tuáñrattú ikrar loi de yián ore hondúa. Wa aufu bi ahdi mani fura goró tuáñra bi ahdi, añár wadaré, añár ikraroré. Añí zekkán tuáñrattú ikrar loiyí, Tourat motabek soliba, zedún nobi aibó, ín beggúnoré iman aníba, ín uore iman aníba, híinor sáñt diba, héen hoiyé de yián. Ufi bi ahdikum. Tuáñra zodi wada ikrar fura goródde óile, añí yó tuáñrar ikrar fura goijjúm. Tuáñrare ekkán wada dilam dua, mulkor Cámoré tuáñrar kobza mazé rakím hoiyé dua, híyan ó tuáñrare diyum. Kiyá Yusuf alaihissalamor zomanar mazé mulkor Cámottún Boni Israil beggún horá aigil goi, Misiror mazé aigil. E Misiror mazé aiyóre hítarattún din Boni Israil óileyo asté asté din homi aigil goi. Te Feroinnar gulam gorá mazé tágil goi. Feroinna Misiror mazé gurussór fuza goittó, guñsala, ijel, gurussó fuza goittó. E fuza gorá taráttu asté asté aigil goi, dinor mazé komzuri aigil goi, taráttu gulami zindegi fosón óigil goi. Toi, wa iyyaya farhabun, cúde añáre dhoro. Cúde añáre dhoraiba de. Oinno kiyóre no dhoraiba. Cúde añáre dhoro hoódde re, farhabuni, cúde añáre dhoraiba de. Tóile kiyólla añáre dhoraiba de hoódde, tuáñra zodi añár ahádore, añár ikrarore fura no goródde óile, añí yó tuáñrar ikrarore fura no goijjúm. Toi tuáñrar uore oinno oinno nobi ókkolor ummotor azab accíl de, hílla azab tuáñra diyum, yiánore tuáñra dhoro. Ekkán hotá. Ar ekkán hoódde ki, tuáñra añáre dhoro mani, añáre dhoro cúde, tuáñrar mutokedin ziín asé híinore no dhoraiyó. Mutokedin hoilé Hér moloi sáb ókkol asé uwá, Tourator moloi sáb ókkol nái né, padori ókkol, rahibin, rahib ókkol nái né asé. Hítarare, hítarar hodún mutaqidin asé uwá, hítarare manoiya, hítarar hotáre biccác goróiya, zeilla añárar ere moloi sáb ókkolor hotá biccác no goré né beggúne? Goré. Moloi sáb fotuwa dilla de, héilla beggún maner de né maner, awamun nas ókkole maner. Tóile hítarar héri héilla cíllere, hítarar moloi ókkolor hotá mani de héilla mutaqidin nái né. Yá zodi wada fura goródde óile ki gorá forer? Touratore roddo bodol no gorá forer. Nobi hotá mota añárar nobi dai foóñiccé goi, te añárar nobir hotá motin sola forer, héttomá tarár moloigiri, risuwot tarár hoiyé de ki tuáñra ki goró? Hítarare Tourat mota solto hoiyé, risuwot motabek, ya risuwot loi tará ki gorer? Touratore besa kina gorer, golot fotuwa ókkol der. Zin no goittó hín gorór. Ya tará zodi añárar nobire manodde óile, hítara zekkán niki ricwot loiyóre, fotuwa diyóre thiañ hamai farer, hín faribó né no faribó? Hítararó zekkán etekad maincóttu accíl, híyan zaibó, hítara ar no manibó. E etekad zaile zaibó de híyan ar dore. Hítarar mutaqidin zin asé, hítarattún hítarar etekad zail óibo de híyanore no dhoraiyó, cúde añáre dhoro, héen hotálla. Ekkán failam. Tóile, "وآمنوا بما أنزلت مصدقا لما معكم." Ore ki asé? Tosdik goríba de, hoóñtte, ei zibá Muhammod, nobi Muhammod sallallahu alaihi wasallam de aibó, aibó de Kuran aibó, nobi aibó, hín beggún Tourat ot lekkíbo. Híba Kurane zodi tosdik goródde óile tuáñra Touratore hétto maniba de, noóile no maniba, hotá yián hoiyé. Toi yala kitab añí foóñiccé goi, kitab añí foóñiccé goi, saidde Kuran ibá ki gorér? Touratore tosdik gorér. Tóile Kuran ibá musaddiq óiye, Tourat ki musaddaq óiye. Ar nobi zibá asé ibá ki rosul, Muhammod, e rosul ibá óilde musaddiq óiye, hítara zein nobi ókkol asé hín musaddaq óiye, musaddaqun óiye. Kiyólla rosul ibáye hítara Boni Israilor zedún 4000 nobi aiccé, hín beggúnore ki gorér? Tosdik gorér, biccác maner. Ói beggún rosul en hoór. Rosul ibáye oinno rosul beggúnore rosul hoór. Ki iman ainto hoór, "وما أنزل إليك وما أنزل من قبلك." Toi kitabore iman ainto hoór, rosulore iman ainní. Tóile rosul ó musaddiq óiye, Kuran ó musaddiq óiye, tará Tourator. Tóile tará Tourator ze sifat ókkol accíl, hé sifat mutabek óiye. Ya musaddiq ódde tará mana no forer, mana forer. Musaddiq. Tóile iman ainto hoódde guiyáke "أوفوا بعهدي" en hoiyé no giyé. "وآمنوا بما أنزلت مصدقا لما معكم." Toi nobi ó musaddiq óiye, kitab ó musaddiq óiye, hítarar Tourat de rosul ókkolor. Há alage, hítara kintu nizore nize mukaddib. Hítara nobire tará no mane. Bon bas nobi ki kotol gorí félaiye. Tóile musaddiqor hélaf zetará gorí, musaddiq mane ki? Musaddiq kalame ilahir. Kalame ilahir ki gorí? Tosdik gorí ar. Toi musaddiqore no manile íbar hoóde ki? Takzib. Musaddiqor hélaf ki? Tosdiqor hélaf takzib. Toi tará ki ar ki boinné? Mukazzib boinné. Mukazzibe kalame ilahi. Kalame ilahire no manoiya. Toi kalame ilahi ziyán no manoiya asé, ín kafer. Tóile ítara ki boni giyé? Kafer boni giyé korot. Ahale kitab wala zin asé ki? Kafer. Toi kafer ókkole ki goré de? No mane de tará ki goré de? E Kuranor ayat ókkolore, Tourator ayat ókkolore hom dam loiyóre bese diyé. Tiya hoór, "وآمنوا", tuáñra iman ano, "بما أنزلت مصدقا لما معكم." Zibar tuáñra to Tourat asé diya, hé Tourat híbare Kurane tosdik goré diya, e tosdik goré de Kuran híbare tuáñra ki ar iman ano. Zodi tuáñra íbaré iman no ano de, to tuáñra ki íbaré de, íbar hélaf de tuáñra takzib ere, takzib hoóde ki kafer. Toi tuáñra to ki no óiyo? ولا تكونوا أول كافر به. Tuáñra awwal inkar goríya noóiyo. Awwal inkar goríya noóiyo mani, tóile sáni inkar goríya óibo néki? Hén noó. Tuáñra de beggún tuáñra ekká saidikké, tuáñra alem, tuáñra moulovi sáb ókkol, Boni Israilor Yuhudir, Boni Israilor moulovi sáb ókkol, tuáñra zeén hoó hén maincé solor uwa, tuáñra muttaqidin ókkol asó uwa. Tuáñra de awwal zodi kufir goródde óile, tuáñra matahát zidún asé néki kufir goríbo. Te tuáñrar zoriya tará jahannamot zaibodde óile, e matahát zidún néki Boni Israil aij foijjonto kiyamot baraibó, hé beggúnor guná tuáñra faiba. Etolla tuáñra musaddik zibá asé, híbare mukazzib nogoijjó, íbar hélaf nogoijjó. Hélaf goille tuáñra takzib boniba, takzib bonile tuáñra kafir óiba. Hélla ولا تكونوا أول كافر به, tuáñra awwal kafir noboinno, foila inkar goríya noboinno. Inkar goríya bonodde, inkar ki ki goródde? Yián hoóidera. ولا تشتروا بآياتي ثمنا قليلا. Duniyar hodún niróc cizor bodolar mazé añár ayattún tuáñra besi nofélaiyó. Tuáñra mani nokiniyó tura damoré añár ayator mukabalar mazé. ولا تشتروا, nokiniyó, ثمنا قليلا, haré tura damoré, بآياتي, añár ayator ewazor mazé. Tóile bec dam loi kini faribá noóra. Bec dam loi kinon mani duniyar zidún néki ciz ókkol asé, iín beggún ahérator mukabalar mazé honó masír fóoror dam uddú nái. Mane mora sóolor kimotor dhoil. Honó dam nái. Hélla duniyar zidún ciz ókkol beggún omullo. Hélla hoóde ولا تشتروا, noloiyó, nokinno, noloiyó, ثمنا قليلا, tura damoré, بآياتي, añár ayator ewazor mazé, tura ewazor mazé. وإياي فاتقون, cúde añáre dhoro, cúde añáre dhoro mani, kiyór dhoraiba de? Añárar nobir sifátoré cúfodde, híyanor mazé añáre dhoro. Kuranor roddó bodol, Touratore roddó bodol goródde, híyanor mazé añáre dhoro. Tóile awamun nasore tuáñra ziín bóñddor, híyanor mazé añáre dhoro, hén hoddúa. Kissú ayat ókkol aiyé de híyanor mazé dhorai dóddúa. ولا تلبسوا الحق بالباطل. Hókore batil loiyóre miyaila suila nogoijjó. Áte lekíyore, iín هذا من عند الله hoiyóre maincóre nohoiyó. وتكتموا الحق, hókore nocufaiyó mani, honó maincé aiyóre tuáñrattú fusár lodde óile, ibá Muhámmod de, ibá Muhámmod zibá yián aiccé Kuran Córif loiyóre, ibá sóiyi nobi de yián óine. E hotágan tuáñrattú fusár loite aiccé de óile, híbar sifát ókkol tuáñrattú fusár loite aiccé de óile, ibá nobi uggúa aibó hoódde yián Tourator mazé hoiyé bóli hoór, hoiyé de óine. E hotágan zodi fusár loite aiyé de óile, tuáñra nocufaiyó. وأنتم تعلمون, tuáñra zani fúniyóre hí ham yián nogoijjó. Yián mana goródde. Kintu ayat ín beggún ama. يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم, hé zibá ayat asé, híba ki de hás diya. Kintu وآمنوا بما أنزلت, yián tulí de ayat ín ki am, añárálla yó. Te añárattú Kuran ibáre iman ana foribó to. Ibáre inkar nogorá foribó. Ar ibáre beca kina nogorá foribó. Kiyólla? Tóile ثمنا قليلا besi nofaillé bec dam loi zaibo hén noóra. Hén nohoilam to duniyar dam beggún ki muillo nái. Tóile mosala uán keén óibo? Ziíne niki Kuran hádis foráiyore rater lor, tolob lor, tarár hálot keén óibo? Hítarar hálot e mosala Ahánafe mutaakhirin zina tará jaiz gorí diyé. Nuwas, mane nuwas forai ziín etaat or nizor faida asé, íin or dam loi no fare. Tui nuwas foror, tuáñr faida. Tui Kuran hádis foror, tuáñr faida, tui suwab for. Nizor loi ziín nofa asé, híinor tui híin dam loiba. Toi híyan mutaakhirin ókkol jaiz diyé de ki, tará honó híinor dam loddo no. Ítara zibá okto uggúa rukí raikké, fañs okto nuwas fora foille manúic íba honó ekkán ham hás gorí faribó né. Fañs okto musolman házir ówa foredde, oinno kiyó zai no fare. Yá tuñí dine raite Kuran hádis forat tákodde óile, te tuáñr bou fuain keéngorí solibó? Te tuñí zekkán októre rukí raikkó, októre rukí raikkó de yíanor dam loi faribá de, yían hísabe dam diya foredde. Ar dam sára foradde óile din yían tákibo né, baki tákibo né, baki no tákibo de no né. Tattú duniyabi fikir alla, góror zurot fura goríballa, foisa zama foille, ere tuáñre Kuran talim dibálla cómoi faibo né no faibo? Hétolla din miti zaibou. Hé etebare mutaakhirin hozorot ókkole ki diyé, jaiz diyé, raátot lon. Toi yá hoddé, ولا تلبسوا الحق بالباطل وتكتموا الحق وأنتم تعلمون. Toi yá ítararé nomás foitto hoór. Yáni وأقيموا الصلاة hoiyóre ama, añáráre nomás foitto hoór de. وآتوا الزكاة, zakat tuáñra do. Toi ruku gorí ókkol tuáñra ruku goró. Ekkán hotá. Ar hítarar híkka zaile, hítara nomásore hom ehtimam goittó Boni Israile. Tourat foijjonto no manedde re, nobi ókkol no manedde re, tará engori manibo niya. Ki asé tarattún jaheliyot agi duwa. Tóile hítara er nomás hom foittó, nomásor jamat sáte no foittó, ar ruku no accíl, tákile tará ruku nela félaiye. Nomásor mazé ruku no accíl, ruku nela félaiye. Héla tarár hoóde tuáñra yó ummote Muhammodiya boni zogói, ummote Muhammodiya, nobir hotá mota solo, nobi nomás foitto hoó, nomás foro, zakat dito hoó, zakat do, jamat sáte nomás foitto hoó, jamat sáte nomás foro. Te nomásore kaim goró, zakatore do. Ar واركعوا مع الراكعين ttu murad sóida goró, sóida gorí ókkolor fúañti. Yiánttu jamat sobut goró duwa. Mani foroziya nomásore jamat sáte tuáñra nomás foro. Hono bela uzot zodi jamat cúru de foro dóile kobira guná. Foroz nomásore jamat sáte foille 27 guná suwab beci óibo. Nomásor fozilot beci. Ze nomásor hefazot goribo, hítalla tinná hissá óibo kiyamot din. Ekkán nur bonibo, dolil bonibo, ar ki bonibo? Nomás kodiya nur, burhan, ar ekkán nejat. Jahannamot basibar nejat bonibo. Ze nomásor hefazot no goribo, hítattún kiyamot din tara nur no tákibo, hujjot no tákibo, jahannamot halas óibar zoriya no tákibo, tar háñcor har fúañti óibo, karuinna asé duwa, karuinna, feruwainna, hamainna, Ubay ibn Khalaf, hítara fúañti ki óibo, háñcor óibo. Tóile boro musibot. Te nomásor hefazot kile goró de, fañs wokto nomásore jamat sáte zaiyóre foille goró de eri. Gorot jamatore torok goille kobira guná. Zaten jamat sáte nomás forolla Allah añáráre toufik douk. Te ar hítara أتأمرون الناس بالبر وتنسون أنفسكم. Yiántun toblig gorér, nize amol no goré. Bala amor gún burattú ruke, kintu te ki goré? Ham beggún te goré. Tóile Boni Israilor ziín niki moulovi sáb ókkol accíl, hítara hér Boni Israilottún kissú maincé hoóde añárar nobi Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallamoré iman ainné de asé. Ítara otar rishtadar ókkol, egana ókkol eriya Boni Israilor bútottún. Hítara zaiyóre hítara fa dóri zai fusár lowa. Fusár lode mani ki añára de iman ainní, añára Muhammadore manir, hotá yián sóiyi né no sóiyi. Hé moulovi ókkole ki hoó, yián sóiyi, yián nobi Muhammad sóiyi nobi íba. Hín Tourator mazé beggún asé. Tuáñra íbare mano, bala ham goró. Kintu maincóre añára, aññí toré endilla hoiyé de maincóre no hoiyó. Kiyá oinno kiyá etekad zaibi. Ere bout zone fotuwa de fele duwa. Honó ekkán betella fotuwa óile kiyólla. E gorí fela, aññí zai di buli no hoóis. Mane dhauli wala ham gorí fela, aññí hoi buli no hoóis. Héilla fotuwa de fele de beci asé. Kiyá e Boni Israil héilla accíl de eri. Tóile nize ar zonore bala hukum gore, kintu nize ba nizore nize fora fele, nize amol no gore. Tourator ze alem ókkol asé, ítara eriba. Yián hoóde, أتأمرون الناس بالبر, tuáñra maincóre, awamun nasore bala hukum goródde niki? وتنسون أنفسكم, kintu tuáñra tuáñra fora felor, tuáñra ham no gorór. وأنتم تتلون الكتاب, hálake tuáñra Tourator foijjó, Tourator mazé zaga ba zaga asé de ki, alem be amol, tar saza beci. Alem moulovi sáb, kintu ki no gore, amol no gore, ítar saza, hítar waid ókkol beci de yián, tuáñra Tourator foijjó yó. Tuáñra zani fúniyóre ham goródde niki? Ar zone bala hukum gor, burattú no rukor, burattú rukor, nize no gorór. Hítara ekkán táito de bóle ena, الدال على الخير كفاعله. Bala hamor ekka dahái don, hí nize goijjé fán. Te háiror torof dahái de nize goijjé fán. Te ítara hoódde añára maincóre dawot di bútore bútore tuáñra Muhammadore mano, híbar hotá mota solo. Tóile tará bala ham goródde no, te aññí goijjé fán ere. Yá añára ulama keram ókkole hoilé ham betal óibo. Alem be amol honó dam nái. Hácoror din zil haçi félaibo, uth haçi félaibo, ferottú añti neelibo, hácoror moidanor din. Kintu ki goijjós? Bála ham goijjós, burat no gorós. Maincóre hoiyós bála ham goittó, bura ham no goittó hoiyós, kintu nize no gorós hoiyóre, ói, tala saza ókkol asé. Ar eén no ya, bála ham gorá, burattú ruka yián wajib, amol gorá wajib. Amol no gorér buliyóre, bála ham gorá, burattú ruka yiánore no gorí no fariba, gorá foribó de. Bála ham gorá, burattú rukat táko, nize mane mehénnot gorí undiri amol goríbolla. أفلا تعقلون, tuáñra enkén akól loi ham no lora. Tuáñra akól ekká gorí, akól ekká gúrai só na, akól loi ekká ham lo na, báfa sinta goró na, héen hoódde. Toi iínor elaj dahái der. Toi Boni Israilor ziín niki alem accíl, ítara hás goríyore malor muhábbot loi, izzotor muhábbot loiyore añárar nobire no mane duwa. Malor muhábbot mani ricwot loi faredde, fotuwa di diyore, ar ítarare beggúne moulovi sáb buliyore izzot goredde. Malor muhábbot ekkán asé, tuáñgorí, ar hítara izzot ekkán far. Zodi nobire manile kiyólla, hé din yián zaibói. Hé din yián zaibói de híyanor dhore tara hók hotá zahér no goredde. Tara pakka gorí buzí faijje. Zahér no gorér. Te Allaye hoódde hé din yiánor dabai ki goron né? Sobor goron. Ki goron? Sobor goron. Nomazore foron. Sobor goille tuáñttún malor muhábbot zaibói. Nomaz foille tuñí zekkán izzot tuáñra, izzot híyanor adot ziyán boinné yían asté asté homi zaibói. Kiyólla nomaz foron mani Allar gulami goron, Allar hañsé ajizi, entahai ajizi, entahai enkesari ki goron, zahér goron. Héttomot tuñí ar zonor matahát ujor goiddére, tuáñr matahát ar zonor bóle tuñí saiba ni, asté tuáñttún ki zaibói, át buni zaibói. Te elaj dilo de yían. واستعينوا بالصبر والصلاة. Toi nomaz ar modot só, sobor ar de ki loi, nomaz loi tuáñra ki só, modot só. Toi yián to, وإنها, kiyólla Allar nobi, الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. Mane musibot aiccé, sobor goriba. Zettót musibot aiccé, zettót sobor gora foribo. Hani baade, guzori baade, maramari di baade, sobor goille hono ki no óibo? Hé sobor no óibo. Toi sobor ho kisim, sobor mane, sobor hoóde ki óre? الصبر على ما أمر. Allaye zinni goittó hoiyé, mamurat ókkol zinni goittó hoiyé, híin ot ki goron? Sobor goron. Goittó mon no hoór, bolazi goron ere. Nomaz foittó hoiyé, ruza rakító hoiyé. Tóile ziín mamurat ókkol asé, Allar awamer, ziín goittó hoiyé, híin goríba ze tuáñr duk ailé, híyan ot ki goron? Sobor goron, yá ek kisim. Ar ek kisim óilde الصبر عما نهى. Allaye ziínottú mana goijjé, híin ot sobor goron. Monhiyat, ziín niki Allaye nawahi, ziín mana goijjé uwá, híin beci goittó mone hoór. Mane, ruza mane nicá no háiyo, zuwa no kélaiyó, kobira guná no goijjó, ín mana goijjé uwá. Kobira guná beci goittó mone hoór, híyan ot tuáñre tuñí rukódde óile, yían الصبر عما نهى óilo diya. Ziín Allaye mana goijjé, híinottú rukí tákon, yíano sobor. Ar uggwá asé الصبر على الأذى. Honó ekkán tokolif óiye, híyan ot sobor goron. Híyan ot ki goron? Sobor goron. Íba sobor. E motto bóle Allar nobi háñdi zar, Modina Córif ot eriya. Te maiya uggwá hobor der bóle guzoror háñder. Añárar nobi hoiyé de, sobor goró, en hoiyé bóle. Te maiya hoiyé Allar nobire no sinó, ki hoiyé? Hóde añár uore musibot ziín aiccé tuñí zainta buli óre, tuñí ottá diri hotá en hoiyé. Hóde tuáñr ham tuñí goríba, tuñí zogói en hoiyé de eriya tuñí. Hotá no fúne de eriya, kiyá nobire no sine duwa. Te maincé hóde tuñí hoilá de, haró hoilá de, ibá nobi no né, hé hóde dunguri dunguri zaiyóre Allar nobir hañsé giyé, dorban torban no accíl, goillói. Te nobire hoódde, añí nobi, añí sobor gorír. Hoó sobor de yián no. Ó foila gorá uçtú, yá gorá uçtú. Musibot zettún aiccé ettún ki gorón, sobor gorón eriya. Guccá zettún aiccé ettún sobor gorón, guccá aiccé, gail diya foré, mara foré, dóra foré, sobor gorí fara foribó. Mari tari, e gail tar diba, sobor goille sobor óibo né iba, iba sobor no óibo. Híin óilde ki sobor. Uggwá asé tasabbur. Tasabbur mani bana uthi gorí sobor wala kuwalon. Tasabbur, tasabbara. Sobor uggwá, tasabbur uggwá asé. Bana uthi sobor eriya. Tattú guccá aiccé, onekke tar lagi táikke, guccá aiccé re. Toi bala zibá mazé sobor gorán goijjé dua. Kiyólla muúntu asé, tattú duwa, duwa tu ekka dhoóñr beci. Ete eggúa guccá maille ute eggúa tola dibo. Hé etebare sobor wala kuwala, kuwala dua. Moka faile mari diba lagbo amatta. Ite. Iba tasabbur. Ar uggwá istabar, istabar, swa, toa, bara, istabar. Iba óilde sobor ókkol adi óilde goi. Adi mani sobor goitte goitte, sobor adot ói zagói. Ar manúic to ebadot goitte goitte, ebadot ki zagói adi ói zagói, nomaz no fori no fare. Nomaz no forile ki háza iban, ki hára iban en laibo, gúmo no dóribo. Kiyá ibattú nomazor adi ói giyé de. Héndilla ar uggwá sobor ki zagói goi, adi ói zagói, ibar istabar. Istabar mani sobor ki zagói adi ón. Ar uggwá musabara, mukabala. Sabiru, ezone sobor goron eriya, tuáñra jihadot giyó, tuáñra sobor gora foribo. Sobor goron, sabiru, sabara. Mukabala ma sobor goron eriya. Tóile sobor, tasabbur, istabar, musabara. In kisim ókkol asé ya. Tóile innaha, ha zemiror moroja, innaha lakabiratun. Tóile sobor goron, nomaz foron, talar nobi de honó ekkán musibot aile tala nomaz mazé tíyaitó, ahale baitor hukum goitto, tuáñra ki goró, sobor goró. Híla sahaba keram ókkole ki hoitó, nomaz foitto. Te nomaz foille ekka, mani musibot, mani boddac ekka aiyé deri. Te mani nomaz loiyóre, sobor loiyóre modot só. Wa innaha lakabiratun. Ha zemiror moroja, tuáñra ki loiyum? Sola loiyum. Sola loidde óile, tóile innaha hoóde ha zemiror morojare sola loiyum. Tóile nomaz loidde óile, ha zemiror moroja sola loidde óile yá uggwá faijjum. Yá ki loiyum? As-sobor. Soborottú baáz ki loiyé? Sóom, ruza bóle. Ruza loiyé. Tó ruza loidde óile ekkán ebadot no né? Tóile ebada, ebadot ki loiyé? Ha zemiror moroja. Yá tó isti'anatu bis-sabri was-salah. Isti'ana loiyum murad. Ha zemiror moroja. Tóile húlasa, sobor adde nomaz loiyóre modot sá ziyán asé yían beci bari óibo. Bari yían, kintu zetará khashiin asé, ajizi goróiya, nizoré nize cóñro loiya, diloré sukun rakóiya asé dua, hítaralla bóut no. Khashiin mani diloré itminan rakón, nomazot tíyaiyó ek mone diyan, khushu', dillán ki, sukune qalb, qalb ebbere thánda, lorasora nái. Hítara hoóde khashiin. Khadiin, khudu hoódde óile, aza ki de, gar jisim ki de, no loribo de ibare khade, khushu adde khudu. Tará nomaz somot ki gora foribo? Khushu adde khudu gora foribo hoóde, khushu mani sukune qalb, qalb itminan tákon, Tuákalla sukunul azariya, sukunul jismi, ajsam, maincór ga no loron eriya. Nomazot tiyaré mucá marer, kiyé nak fuser, kiyé mobail kutar, kiyé sok fuser, kiyé matá tikka tik gorer, kutar marer, ín no goittó hoddé, khushu zoriya. Tóile isti'ana bis-sabr was-salat ziyan asé beci boro óibo, kintu, Allaré dhoronniya zetará asé taralla ki no, bon no, taralla fatol. Allaré dhoronniya hon tará? Alladhina yadhunnuna annahum mulaqu rabbihim wa annahum ilayhi raji'un. Zitarattún diyan sifat asé, ekkán sifat óilde Allar lói mulakat ówa foribó, añí ziín gorír iín beggúnor hísab kitab diya foribó, guná bála gorí ya burai gorí, iín beggún Allar hañsé diya foribó, hotá iín hoói diya foribó, hísab kitab diya foribó. Arekkán, añárattú hámaka hámaka de mora foribó, Allar hañsé hámaka za foribó. Kullu nafsin zaiqatul maut. Beggúnottú hámaká Allar hañsé za foribó de, zar bútore diyán dabai, diyán elaj, ze loi faijjé, hítattú nomás bon noóibo, sóbor gorá bon noóibo. Hó duniyai zodún cis, duniyai mal, íin kettám buli tattún ki aizibói, naforot aizibói. Kiyólla Allar hañsé za foribó, mal doulot bec óile zá kitab diya foribó, íin kengóri dibo. Ar nomás duwa nofoillé jahannamot za foribó, íin nomás hámaká gorá foribó. Húlasa, zar bútore diyán cis tákibo, híte honódin bura ham gorí nofaribó. Nitti zikir tákile, ekkán óil hámaká hámaká Allar loi mulakat ówa foribó, ar ekkán mulakat ówa mani hísab kitab diya foribó, ar ekkán Allar hañsé hámaká za foribó. E diyán cis monot rakí faridde óile, añárattú nomás duwa, sóbor gorá, zedún ebadot ókkol asé de, íin beggún ki ói zaibo, hálka ói zaibo, fatol ói zaibo. Íin beggún añárar laki fatol ói zaibo. Tiyaré aiyóre zodi Boni Israilor zikir amatta goróra. يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأني فضلتكم على العالمين. Tóile yala Boni Israilor amatta hétab goi amatta hoór. Kiyá Boni Israilore ere 14wa ruku foijjonto hétab goríbo, tarár hotábattára hoibó. Here doccán ukubat, doccán sázar zihir goríbo, ar doccán enamat ókkol, tarár enam diyé de Allaye, híin zihir goríbo, ar doccán tonbihat, tobihatre zihir goríbo, ar doccán ítarare, hítarar bura afal, hítarar bura afal ziín goijjé, híin zihir goríbo. 40cán hotá hoibó tarár sombonde. 14wa ruku bar muúntu zaiyóre. Yá cúru goijjé de beggún eriya. وأني فضلتكم على العالمين. Añí tuáñrare fozilot diyí sára jahanor uore. Ibá fozilot diyé de ki loiyóre? Nobi ókkol bec accíl, hé etebare taráre fozilot diyé. E fozilot ibá ki no? Kulli fozilot no, juzi fozilot. Ekkán. Ar ekkán óilde ki, añárar nobi aibar age hítaralla sára duniyar mazé tarár fozilot accíl. Kiyá tará momtaz accíl, tará ahale elom accíl, ahale ambiya accíl, nobigún taráttu aiccé, ar oinno Arob ókkole, oinno koum ókkole buzíto de ki, itará nobi ókkolor nosol, ar itará elomdar, ar itará nobi ókkole sine der buzíttun, hé etebare tarár dam ekkán accíl. Duniyawala tará beggúne mainto. Hé etebare, وأني فضلتكم على زمانكم. Tuáñrar zamanar mazé, في زمانكم. Tuáñrar zamanar mazé tuáñrare añí ki dilam de? Alamin ottú fozilot dilam de. Tarár nobi aibar age kiyólla, كنتم خير أمة. خير أمة añára boni giyói yala. Añárar nobi aibar age خير أمة añára boni giyói. Hé to tará ibá juzi fozilot, kulli fozilot no. Añára ibá de kulli fozilot. Tarár ekkán nobi ekká beci accíl hísabe fozilot accíl de. Hítara ziín ekrar loil tará ziín goittó hoilé no mane. Fisót biyadobi cúru goijjé de. واتقوا يوما لا تجزي نفس عن نفس شيئا ولا يقبل منها شفاعة ولا يؤخذ منها عدل ولا هم ينصرون. Yián mazé sairgán hotá hoór. E Boni Israile hoó de, añára zodi hórabi ham goillé yó, añára óilam de nobi ókkolor fuain. E nobi ókkolor fuain ódde óile, óne tura mura hórabi goillé yó, añárar baf ókkol nobi to, sufaric goríyore, añárare jahannamottú hálasi gorí félaibo. Yá ekkán hotá cúru goijjé tará yá, Boni Israil ókkolore. Ítarare dawot diyé de hoilé ki, يا بني إسرائيل hoiyé de, ó Abdullar fuain ókkol hoiyé de, yián de يا بني إسرائيل hoó de, Israil mane Allar bonda. Allar bondar fuain hoó mane, Allare etaat goittó de, Allare maintó de, héen uggúa hástir tuáñra fuain ókkol. Toi tuáñra bafdada zilla Allare mainné, tuáñra mano hoiyé de. Añárar hotá ma hoó de, tor baf beci dhoóñr alem, tottún dhoóñr alem bana foribó. Yá yó taráre Allaye hétab gorí ki hoiyé, يا بني إسرائيل, Israil kiyólla ainné de, Yakub kiyólla no ané, hoiyóre sual goillé sualor juab yá na, dawot de kor mare. Ó nobi ókkolor fuain, tuáñra bafdadaye de añár hotáre hondilla cúndor mainné, etaat goijjé, Allar formanbardari goijjé, tuáñra hé maincór fuain no né, tuáñra Allar ki goró, etaat goró, híkkattú icára goijjé de. Zin añára hoiyí fán, Tuáñra mol, tui ekko badda molor fua beça, tottún elóm beci fora foribó. Tor baf beci sóki accíl, tottún sóki bana foribó. Tor baf bahádur accíl, tottún bahádur bana foribó. Hénekke añára hotá hoi dibo, e hotá añára híndi cíkki diyé na. Tóile kúlasa, hoó ze honókiye zodi honókiyore sufaric, mosolan honóggua zodi hásti doóñr táke dóile, uggúa boro sordar táke dóile, ítar uggúa fuain, ítar uggúa matahát honókiye zodi fuain suain zodi hosúr goijjé dóile, hére sai súrot. Ya fua, baf, mosolan baf baccá, baf sordar, baf zimmadar, fuaye honókkán hosúr goijjé. Tóile fuare niyalaibar sai súrot táke. Ek súrot óilde ki, dhoóñr hísabe bafe honó hókumotoré hoói félaiyé, e fua ibá niyalai de féla. Ek nofs ar nofsolla ham no óibo hé dibo. La tujzi nafsun an nafsin shay'a. Ezzon arzonolla honó ki no óibo, has no golibo, ham no óibo, ham no dibo. Iye tuáñre, dhoóñr manúic zibá asé, ekkán hoói diyé, ítare honókkán hosúr goijjé dé, ítare niyalai de féla. Saide kanune niyalai di félto hoóide hotá yián luwa no zar. Niyalai di no fare kanune. Héttomma te ki goríbo? Sufaric goríbo. Kan, tar hotá loi, zuban loi zodi niyalai no fare dóre sijjinottún, honó ziyólottún, honó muckilottún, héttommare zubane hoiyé ham no óiyo. Toi dui lombóror fahílu ektiyar goríbo. Sufaric goríbo. Ke dhoóñr manúic hísabe sufaric ze fate loibo, zai sufaric goríbo. Mane tará kai de féla. Tor sufaric gorór modde ar ki goríbi, goijjé ar no goríbo, héen den gorí hotá tará hoiyóre, sufaric gorí e de fare. Saá di héen no soler, ya ki goríbo? Héttomma te ki dibo, gunári dibo. Ói añáttu eto lak thiañ lo, edún thiañ lo, ya bodola lo, ya ekkán hádiya lo, héen den hoiyóre niyalai de félaibo. Saá de hádiya no maner, ya ki goríbo? Te ekko dhoóñr manúic hísabe mukabalat tíyai zaibo yala. Tar lockor fóuj ókkol loiyóre dhahañti gorí maramari di niyalai félaibo. Te Allaye hoódde tuáñra nobi ókkolor fuain hoódde ri, tuáñra sufaric goríbo hoódde ri. Hére ezzon hotá ezzon loi ham no dibo. La, wattaqu yawman, azabor dinore dhoro tuáñra. La tujzi nafsun an nafsin shay'a. Honó nofs, honó nofsor torfóttun kissú ham no dibo. Yáni ki, wala yuqbalu minha shafa'atun, honó nofsor torfóttun honó sufaricore kobul gorá no zaibo. Wala yu'khazu minha adlun, e honó nofsor torfóttun honó bodola, honó ewaz, honó fidiya luwa no zaibo, hín no solibo re. Duniyar mal beggún di faribi, ham no óibo. Wala hum yunsarun. Ére Allar muúntun, ére hé tarare modot gorá no zaibo. Hér honó honikka modot no goríbo. Ére modot no solibo, pawar no solibo. Allah ezzon bade honikka modot no fariba. Tóile sufaric no táke dóile yare, sura hore ki hoiyé de? Yani, Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum, la ta'khudhuhu. Mani, ére, illa bi iznih. Man zalladhi yashfa'u indahu illa bi iznih. Allar ejazot loi ki gorí faribo? Sufaric gorí faribo. Toi ede sufaric, sufaric nofi gorer yíanottún. Wala yuqbalu minha shafa'a, óre sufaric gorí faribo hoór. Yíanor juab ki diba? Yían sufaric mane kaferor sufaric no solibo de re. Ita ze mujrim ókkol asé, kafer boni giyói, e kaferor sombonde honó sufaric no solibo de. Mane ziba sufaric goróinna, zar sufaric gorá forer, e ziba cofi asé, sufaric goróinna asé, iba ki óro muwahhed. Allah uggúa maniya ówa foribo. Mashfu lahu, zalla sufaric gorá zar, te yó ki óro, Allar maniya ówa foribo. Ar sufaric goillé yó Allar ejazot lowa foribo. Te ita foóilagan sufaric goríya nobi ók na, muwahhed ók na, kintu mashfu lahu ziba asé, ita muwahhed de no, ita kafer Bani Israil, ita sufaric kini kobul gorá zaibo? E coraiyot fa gele na sufaric kobul gorá zaibo? Coraiyot fa no zaile honó sufaric ki gorá no zaibo? Kobul gorá no zaibo. Te añára ttu yala hulasa, yián buzí faijjí, incállah doros areggúa.